Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Hari ini kami telah melakukan penyuluhan terkait dengan hipertensi kepada keluarga Bapak Siregar. Izin memperkenalkan diri, nama saya Mega Aprianti. Nama saya Ristina Bila. Nama saya Nandini. Nama saya Yunita. Nama saya Ragam. Nama saya Rizky Ramdan Siregar. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Keluarga Bapak Siregar, perkenalkan saya Ristina Bila dari Stikes Karsa Husada Garut. Dinten ayeuna teh abi bade ngayakeun penyuluhan perkawis hipertensi atau darah tinggi. Satacana sadayana sehat? Alhamdulillah. Kanggo mempersingkat waktu, jadi abi bade ngabagikeun heula pamfletna nya Bu, Pak. Nah, langsung kanu ke materi. Sebelumnya ibu-ibu, bapak-bapak atau adik-adik tos terang bacaan hipertensi atau darah tinggi teh naon? Nah, di pamflet tos aya penjelasan kanggo pengertian hipertensi. Janten hipertensi merupakan keadaan ketika tekanan darah sistolik lebih dari 120 atau tekanan sistolik itu tekanan anu pas disaurkeun saur dokter. Pas di tensi gini yang gusok aya 120/80. Nah, anu 120 nanti disebut tekanan darah sistolik atau tekanan darah atas. Dan tekanan darah diastolikna atau anu perna etana 80. Hipertensi oge menyebabkan perubahan pada pembuluh darah yang dapat mengakibatkan semakin tingginya tekanan darah. Atau secara singkatnya dijelaskan upami hipertensi teh merupakan keadaan tekanan darah berada di atas normal. Normal dari tekanan darah tinggi teh atau hipertensi teh nyaeta 120/80. Janten upami pas di tensi hasilnya 130/90 berarti tiasa disebut darah tinggi atau hipertensi soalnya lebih dari angka 120/80. Nah, kira-kira terang ke naon penyebab anu dapat menyebabkan hipertensi atau darah tinggi? Ambekan. Mam asin. Nah, janten kanggo penyebab hipertensi teh aya opat. Anu pertama hipertensi primer, eta mah gara-gara stres, terus gara-gara siga ambekan di nu nembe. Nah, upamina renalis, renalis mah gara-gara di tubuh teh tos aya gangguan ginjal. Janten si orang penderita hipertensi nate gaduh gangguan ginjal, maka dapat menyebabkan hipertensi. Terus nu katilu gangguan hormonal atau turun menurun. Contohnya ti nenekna terus gaduh hipertensi, terus diturunkan ke bapak. Si bapak teh kan gaduh hipertensi, diturunkan deui ka anak. Janten disebut atau sering disebut oge hipertensi turunan. Terus anu terakhir gara-gara efek samping obat. Contohnya misal kita teh kosok makan obat-obat di warung, kan obat di warung terterangnya dosisnya, jumlah nu dimakan kan terterang. Nah, kadang-kadang si efek dari obat nu di warung teh dapat menyebabkan hipertensi atau darah tinggi. Ayeuna urang ngabahas tanda sareng gejalana. Tanda-tanda gaduh hipertensi teh naon wae anu terang teu? Pusing. Nah, tanda-tanda kanggo hipertensi tadi tos harusnya pusing. Terus gaduh sering gelisah gini, sering teu pararubuh gini kan, kaditu teh puguh. Terus sering wajahna teh merah, siga nu ambek gini, tapi sanes merah gara-gara kepanasan, tapi emang merah gara-gara ayeuna penumpukan darah. Terus tekukna terasa pegal, leherna teh sok carangkeul gini kan teh. Leherna teh cangkeul, terus mudah marah. Bapak asoknya. Terus mudah marah, suka ambekan begini kan. Terus ambekan. Terus telinga teh berdengung, siga anu cina telinga teh kan eta sok nyebabkeun pusing oge, janten teh sok heuheul. Nah, terus sukar tidur atau hese. Bade bobot teh hese, batur mah misalkan tabu salapan terus barobo, imat teh tiasa bobo we soalna teh enak perasaan teh pararubuh teh. Terus sesak napas. Nah, ayeuna orang bahas mengenai
resiko saha sih anu beresiko kanggo gaduh penyakit hipertensi atau darah tinggi. Upami menurut jenis kelamin, nah usia muda mah seueurna teh anu terkena hipertensi teh pameugeut. Tapi upami ti usia 55 tahun ke atas seueurna perempuan. Nah, soalnya perempuan ngalaman perubahan hormon. Kan pas sebelum 50 tahun mah kadang-kadang masih kenehe dan gitu janten si darahna dapat teraliri. Tetapi upami si usia 55 tahun atau atas menopause janten si kadar hormonnya teh terus berubah. Janten perempuan seueur anu menderita hipertensi. Nah, upami faktor resiko nu lainna mah nu pertama obesitas atau kegemukan. Terus sering ngarokok atau sok mengkonsumsi alkohol, sareng stres. Ayeuna komplikasi di penyakit jantung. Anu pertama aya stroke, terus jantung, terus gangguan ginjal, sareng retinopati. Retinopati teh pembuluh darah mata nu pecah janten tinu putih mata teh menumpuk. Mun sok ninggal anu gaduh penyakit darah tinggi terus si darah nate si mata nate merah. Tinu putih ieu teh. Nah, eta teh retinopati atau pembuluh darah di mata pecah. Bahaya ya nanya. Ayeuna urang bahas mengenai diet kanggo penyakit hipertensi. Arti diet nyaeta untuk pengendalian asupan kalori atau makanan untuk mencapai atau mempertahankan berat badan agar tidak melebihi glukosa. Nah, atau diet oge glukosa teh gula atau bertujuan oge kanggo menurunkan tekanan darah. Kadi kanggo dietna kanggo penyakit hipertensi nya berarti kanggo nurunkeun darah. Nah, naon wae sih diet anu kanggo penyakit hipertensi teh? Anu pertama aya makanan anu dianjurkan atau makanan anu sae dimakan kanggo penyakit hipertensi. Anu pertama aya sumber kalori. Contoh dari sumber kalori teh siga nasi, bihun, mie, terus kentang. Anu pokona anu si kalorina teh seueur. Nah, anu kadua anu sumber protein hewani. Kanggo sumber protein hewani teh siga endog, lauk, daging. Nah, tapi kanggo endog, kanggo penyakit hipertensi tiap hari tekenging lebih dari 1. Soalnya kan upami seueur berarti janten lemak. Oke, malah si hipertensina atau darahna teh tinggi deui. Terus upami kanggo daging-dagingan, si dagingna tekenging lebih dari 50 gram per hari. Atau emamna si cukupna we tong abang beuki daging sapi jadi terus dimakan. Untuk itu oge nya Bu. Terus sumber protein nabati siga kacang-kacangan anu kana itu. Terus kanggo sayur-sayuran. Sayur-sayuranna contohnya siga sayur kol nu halal itu tapi anu tidak mengandung gas. Anu sayur anu tidak menyebabkan anu jadi kentut. Terus ada buah-buahan. Semua buah-buahan boleh dimakan tanpa porsi kecuali buah durian sareng buah nangka. Soalnya durian sareng nangka mah bisa menyebabkan darah tinggi atau kadar darahnya menjadi tinggi. Nah, makanan anu dibatasi atau nu teu kedah seueur teuing dituangna kanggo penderita hipertensi. Anu pertama aya anu makananna berkadar lemak jenuh dan tinggi. Contohna siga otak, paru, minyak kelapa, geuningan sok aya paribasa upami nu gaduh hipertensi mah teh kenging imam goreng-gorengan. Kedah dikukus, soalnya kan upami goreng-gorengan mengandung minyaknya punya. Teh janten si minyak eta teh dapat menyebabkan darah tinggi. Terus anu kadua makanan anu diolah aya kandungan natrium. Contohna siga biskuit. Natrium teh garam. Natrium teh garam. Terus keker. Terus makanan nu di kaleng. Contoh makanan nu di kaleng teh sarden, kornet, abon, tan itu dikurangi. Terus makanan anu mengandung alkohol. Contohnya siga minuman. Terus arak bener. Terus asinan gitu atau makanan anu diawetkan. Kan eta aya kadar cuka nu tinggi. Oh, ya itu kayak bahan itu.
Anak itu budayanya keras daging-dagingan anu berwarna merah segar. Eta kedah dikurangan. Contohna teh siga hati ayam kan sok merah segar, keras geningan. Sosis daging kadang anu merah segar teh. Terus daging sapi atau daging kambing eta teh yang seueur teuing. Keras garam di dapur saya nama teh kedah seueur teuing. Soalnya garam kan aya kandungan natrium, seueurna natrium, jadi dapat menyebabkan darah tinggi. Terus makanan tinggi lemak, tiga tadi nutus dijelaskan, karena dapat menyebabkan darah tinggi sareng kolesterol. Nah kan nembe tos dibahas mengenai dietnya. Berarti upami diet nggak dilakukan, janten darahnya bakalan seimbang atau nggak bakalan darah tinggi atau kurang darah kan ya. Nah ayeuna orang bahas mengenai obat-obatan. Kan seueur obat-obatan di warung siga obat kanggo penurun darah tinggi anu kitu kan. Nah bagus mah untuk obat-obatan dikonsultasikan sareng dokter. Soalnya kadang ada beberapa jenis obat anu teu kengeng dimakan melebihi dosis, melebihi takaran kalorituna. Nah tapi ayeuna orang bahas kanggo obat-obatan herbal. Nah kanggo penyakit hipertensi ge aya obat-obatan herbal anu lebih gampang dan untuk efek sampingnya sakedik. Contohna teh siga mentimun, teras seledri, tomat di jus atau direbus. Kanggo pemaparan materi mengenai hipertensi sakitu aya nu bade dilaroskeun. Boleh bertanya. Terima kasih atas penjelasannya yang dari tadi. Saya mau tanyakan di sini saya kebetulan hipertensi juga. Pertanyaannya kenapa orang-orang kebanyakan menganggap yang hipertensi itu pasti jadi stroke. Nah, jadi gimana cara ceritanya dari hipertensi bisa jadi stroke itu bagaimana? Nah, untuk menjelaskan mengenai kenapa dari hipertensi dapat berakhir menjadi stroke. Kemungkinan yang pertama gara-gara suplai darah di kepalanya atau di aliran darah kepalanya menghambat, tersumbat. Nah, untuk yang kedua bisa jadi kan tadi stroke tanda gejalanya pusing. Contohnya saya lagi darah tinggi. Terus saya pergi ke toilet. Nah, di toilet tiba-tiba pusing. Kan kadang kalau tiba-tiba pusing suka jatuh ya. Yeah. Nah, pas jatuh yang terbentur duluan itu kepala. Nah, bisa gara-gara itu. Untuk yang ketiga, jadi di kepala itu kan ada arteri ya atau urat. Jadi di kepala itu ada urat. Nah, si urat tersebut teh bisa digambarkan sebagai selang. Nah, si selang tersebut teh dikocori si darah teh deras. Kan si urat tersebut teh atau si selang tersebut teh menipis. Terus kan bisa pecah ya si darah tersebut teh. Nah, bisa juga itu menyebabkan stroke. Oh, Iya, ada lagi? Sudah nggak ada yang mau ditanyain lagi, Pak? ya. Udah jelas. Baik, kalau misalkan udah, terima kasih udah meluangkan waktunya untuk saya mengisi sedikit materi mengenai hipertensi. Apabila ada kesalahan, mohon dimaafkan karena dalam proses belajar. Terima kasih sekali lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.